ndzima, wanadamu ikao e sirikali wa obligé ka nge bidi wanadamu wadje hunu. Yapvo eshe hatru sisi, en tant que commune, ridjipréparé, haize namna zontsi pia, ngamwona uka pvo, kartsulatsa mapesa mashashi, ya handani ngamwona we terrain yontsi pia, risa ripréparé opvahanu wa ukaza ye chambre froide, risa ritriya ye triphasé yaho mwenje, izo mali zahe commune, risa ngamwonao ngawapréparao ye mna isima, wandru wadjoka uheze madji yapvo na dorumia. Ngamwonao filitsa inu, inu préparation ya namna uka ridovure madji yapvo, riheza mwe mna isima uwo, e mna isima ngudjoka ya tartibu yoka ridotowe madji. Eka wandru warumia usiku, wandru wa vida, wandru watrese. Inde rirafanya, ngamwonao ze poubelle, sa zidja, risa ri wandru hazi tsawo wasa wandjia hazini, wafanyao ze banc. Idjoka ukaziwa ze mfi, idjoka ukaziwa ze nyama, ze wandru wasa wandjia hazini wafanyao, risa ritracé hula hudjoka uhantsiwa. E namna ya ufanya ze hazi zontsi pia, ya zirengwa. Ha namna ya uka ngarandzao pvana maudu. Pvana maudu le daho linu like prêt. Yapvo ngasi tayari leo. Maudu ndo mwalindao? Maudu mfumoraru. Kartsuwalinda maudu. Naam. Ngariwalindao ye premier jour yahe tsumu. Sha ngarandzao pvatsu sisi pvana maudu mfumoraru, e commune, yo ndio ka ngiyo prêt ya urecevoir wanadamu wao. Papa Faina, samahani. Naam. Baadhwi yahe mahuzadji mfi, naam, undji wahao, ngwaonesao udziro yoka wadje pvanu. Mshindi mwaeleza hata waelewa? Pvanu uzitsi na woramba wazari. Ripara we mahuza mfi wa Moroni pia. Kapvatsi yaka tuhudja, mimi nde mwambioni pvanu riwapara pia. Wadja ho la mairie. Monsieur le maire, rika yapvo sontsi pia. Maire waleza objectif wanadamu wadja hunu, uka juste pour yahe Ramadan. Na yinu, hawaonesa ndo uka yinu décision ya gouvernementale, sha yinu tsi décision yahe la mairie. Sha si warumwa sisi, en tant que si ndo wenye mdji, si warumwa. Rambwa riambie ma client hatru ka nge bidi wadje pvanu, ba ye gouvernement ngwandzao wandru wao wadje pvanu. Eka wadoredjei dingoni osoni mwa ze amri ikao ndo mwa. Ngamfikiri hama izo kazidjarilala sisi wakati uwo, izo zilale daula. Ye daula wawambia wadje pvanu. Mrudi tsena mwono, ngamfikiri be mka mwono ye arrêté ya signé wa ni ministre de l'Intérieur, ni ministre de wahe o nono, wafanya arrêté, wafanya zinu zontsi pia. Apvo ngamfikiri hama kapvatsi débat. Haina idjoka nge yiho. Haoneso ka katsudja pvanu. Apvo katsuhandza huze mba hindru mwezi wa tsumu. Yo nde mbapvi yahatru sisi idjo sharami. Hauka kana uhuza ireo, mahala itsotsi nda pvanu. Yo impossible, kana uhuza ireo pvanu itsotsi nda pvanu. Haina udjoka nge yiho, hamba katsuhudja, katsu ngurwariye décision yarengwa ne daula. Ngurwariye décision yarengwa ne commune. Apvo katsuhandza huze ireo mwezi wa tsumu. Inge windi mfano. Shereo sharenga uka ngashidjo pvanu. Yo nde mfi, ne nyama shingazidja. Yo nde zatolo kazidjao pvanu. Ha namna uka inde, ye gendarmerie, ye armée, ye police nationale, police municipale, ngwadjo uveiller, ramtsana ra masihu, harumwa mdji wa ezi, kapvana uhuziwa ireo, ezireo izo zo zili pvahanu, itsotsi nda pvanu. Hamo udjimlifu wa mdji wa ezi Moroni. Hamo udjimlifu wa mdji wa ezi. Baada eka mndru ngwendo huze Ikoni, au Itsandamdjini. Sha eka Moroni, e daula waoneso ka nda pvanu. Papa Faina, shendesao komini hau daula rasurun mali. Naam. O wandru wanu, ngamfikiri hama unu mwaha raru, naam, mri hamonisa yokana, eka kwadjadja pvanu, pvo nge, apvo kapvatsi mwaye ndo djina, wadjundru wasizao Ikoni, naam, mlatsa, iyo ndo ukweli, mlatsa mapesa tsuka mashashi. Naam. Kapvatsi namna ya ukana lelo, eka wahara mwahundra namna ya uwaeleza wata wakubali, nuwatsise Ikoni. Ngamfikiri hama pvanu karidja wambia uka wase Ikoni. Nandzo mwelewe zinu wezinu ndo. Sisi, karitsutowa wandru mabareni, eh? Mwishiyo kata rifanya barrière mbili, déjà, za utsongeza wandru wanu wafanye hazi ndro mo ndziani. Apvo karitsina besoin la tseturu inu ngarandzao rihundre wahundre. Sha ngasi ma débat ndzima. Yinu décision ya kidaula ndo warenga. Yapvo décision ya kidaula ndo warenga, apvo wapvehane ze moyens za kidaula, za ki sécurité, izo tsongezo ke udjo amba katsu kubali décision iyo, yapvo ngene izo katsaha wakati uwo. Pvango nelewe hadisi? Naam. Wadjo hudja pvanu wadjo hudja. Watsodjo hudja, tsambano, kwana hudja ireo Moroni. Marahaba mendji, narone. Monsieur le maire, assalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba mendji, uliho ndeze juhudi ikao ngo zitso ndziani, Mwenyezi Mungu nadjaaliye rido hundra madhwamana hama ndanyi wandza fumi Rabbal Alamin. Sha ama huo usoni mwa ze anzima ikao ndo zarengwa harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unu, na ndo uka wahuzao shere wadjihundre pvanu, hawontsi pia, baadhwi yahao ngwaona udziro hodja wadje pvanu, udjo waeleza namnadje? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. Kwezi wananya watrangazadji, kwezi Wakomori ho jimlifu wahao wa dunia. Ngamrengo ishwaba shinu handani, hau shukuriya Mwenyezi Mungu. Uyatsori hantsi na muo, hata usiku wa leo. Mana ngapvo wadjwandza wake pvanu rilio kwa wadzi. Mwenyezi Mungu ngudjo walaza pvwema, ngapvo wadjwandza wake pvanu. Ngwao hamwa shitishia la zindru djina. Apvo yo shukura na himida. Amwanze ndrongo izo. Eza pvili ndange shwaba shinu. Wakati ikao ngarudjuao ukaya wandru walio mwe dunia. Bali. Ulio mwe océan Indien, na ntsi zindru djina za Afrika. Ngamdjo ka leo, mahala dja Suudi. Ngamdjo ka leo, mahala dja Farantsa, na mwe Europe. Leo mwezi 9, wa odju. Singa sa mwa mwezi wa 8. Leo maudu mwezi 9. Hamwa e ntsi yahatru. Ngamrengo shwaba shinu. Heze dhwamana ikao ndizo nilo nizo. Na ukaya, ngamdjuao ukaya ye mtukufu, Al-Imam Athumani Azali, hanika dhwamana yahe nguzo ntsanu ya Usilamu. Ngapvo ngarudora ndjia mwe ya nne, ngeridjeri ndjia mwe ya tsanu. Yaani, ngarudora ndjia mwe mwezi mtukufu wahe Ramadhwani. Ndenge shwaba shinu, nibushuriye kheri, na baraka, na unono, na maesha mema, na maesha mendji, harumwa ye raisi wahe daula wahatru. Nirudi nibushuriye kheri, ne sirikali yahe, ho jimlifu wahe, nibushuriye kheri, no Wakomori, hena pvanu walio, Mwenyezi Mungu yawadjaaliye, wafanye ibada ikao ngazidjo kubaliwa, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye, etsumu yinu ribaliliye, neema indji, na mariziki ya halali. Mwenyezi Mungu yadjaaliye dje rifanye ibada ikao ngazidjoka hafifu usoni mwa Wakomori, hena pvanu walio ntsi pia. Udja na suala yapvo, ilo wadjibu rilidjibu. Leo, tsi ndo handa. Djaonesa, si uhandza sane ritartibishe. Ngamwandzo nonese ndrongo ndzima, ka pvanu Mkomori yo uyelewa izo yandzo yaelewe. Tsofanya msafara juzi tsende Morisi. Basi ngamdjwambiya bo mwanama mtrangazadji. Ngapvo wandru wandzao ze ntsi zahao. Mana ze ndrongo naziona Morisi, zo ntsupvitsa ntsu mbili. Tsiona na ma Maurice, wanambia kaya si karitsina ndrongo. Enema yahatru, miwa na plage. Basi kwa mwandzo wone Maurice yo leo, harumwa ye océan Indien ntsu amini ka ngapvo ntsi ya mandiro. Alors leo, si Wakomori. Ngaridjoka tayari ya uhima mwaze matrangazadji yanyu. Yandza riambe ukaya, ze ndrongo ngazendo nayi. Zinu sa mzi, yewe uonao uka nge lazimu zende ndwe mana utsodja wazende sa hindri. Zinu zo rakautsaha. Wewe, uonao uka ze ndrongo ngazendo nayi, ye ntso. Sisi ngarisanao rifanye mbapvi rititi ridjo shinda. Mana riono ka kweli ze ndrongo ngazendo nayi. She mbapvi rititi rifanyao, yapvo ngarionao uka zinu ndrongo ikao ngazidjoenda ndro. Ngamdjuao, ka pvanga si harumwa uwa ntsi ikao, rizingizwa na ndrongo zindji. Mabwade, juzi, ikana covid, leo, yamba ukaya kolera, na nyi ngamdjuao yo djau na uwade, zinu nkudi. Rifikiri wakati mwindji. Rione, namna ridjo shinda, ripare, wananyasi ikao ndo wahuzao shereo, dja ntsi za saya, pvanu ntsi za saya pia, eshereo shotsoka usoni mwembwa, shido huziwa, na rende mwa shisiwa sha wananya, sha Ndzuwani, ngodjoona. Wende Maore, iho lashite, ngodjoona. Enda Mwali, ngodjoona, iho Dombwani. Leo Wakomori, kaudjwandza uone ze nkude zindji, zilawanao hamwe mezindro zahatru, na mweziko nde eshereo shinu, yaani nde zemfi, yaani parce que mdjuao, fi montsi, yo wola haraka, yo na vushe, yapvo yo, nge lazimu usena idje na uwade. Pvatsu renge madhumani ya yinu, pvadzima ne sirikali. Mono keno tianzi wa ndronondro, woyi nde ministre de l'économie, woyi nde ministre de l'intérieur, wadjiunganya ne mairie. Ahandza risane ritartibishe maraya. Wao Wakomori. Ngapvo djo undriya wandru, pvanu, enu wakati pvalo mesure, wotso undriya wandru wambe ukaya, kartsi d'accord. She pvanu sirikali kerisera, izo Ahmed Abdallah zamba, Mwenyezi Mungu ngudjo mlaza mahala pvwema. Ye Mkomori ngandzo yaelewe, yadjuwe, leo ngaradisa winu, walu amuono mweze réseaux zo ndrwambao. Eba kwasina ndrongo za ufanya kesi ni mafitsi yanu. Yanu mafitsi, sha sisi, ngarionao uka ndjema. Na wabaleze ndjema wowo wadje, wanu wadungu wa, handza wa critiquer mweze réseaux sociaux. Ngamtsaho wandru walo mweze réseaux sociaux na wadje, yentsi ibuwa. Na wabalize mali walo nizo wadje wafanye ze ndjema. Si ribuwe shiwandza shinu leo. Ritsaha wandru wadje wafanye ndrongoo ndjema. Tsendo Warabuni. Wono, ngapvo hata Warabu wadja pvanu, wadja pvako wandzo wafanye samaka. Yaani yo centre commercial ya poisson na légumes. Wandru wao piya riwatsaha, wadje wafanye. Sha mwenda mbapvi tsirewe, wode mkomori nda kahamba. Ha? Hambapvi, hambapvi, wandru waswili. Leo rihundre madhumaniyo yanu. Epvanu leo izo wonao pvanu. Ngotsaha we mwanadamu nda kerenge mfi, ya ikazo pvontsi. Wewe mwanadamu udjoka hula, na ntavu. Wenda upvini, leo ridja ngarilekezao, ngamonao, ngarifanyao hata table. Ye mfi idjo udja hunu, ikaziwa. Harumwa meza, ya wewe udjoka udja uhule, wade usa ulawa uzingoni. Sha ka udjo enda Volovolo, hawe shindo shambani, utso wono uwade. Ndo handani. Mana mfi ngiyo pvontsi, madjankudi, na hena namna. Eza nizo, ndizo, wandru ikao ngwarishileo pvanu leo, wazitsahao. Leo ngosho mkomori hayi, habelo lapitali yende hafu. Wadjuzi sa ukaba tsi lapitali, belo mbeki lapitali ngiyo, sho wade usa undjiya uzingoni. Alors leo, e daula yahatru. Ena mzabo, kao ngamdjuwao, pvanu nyinyi besi ngamwelewao unayi kamwano bao émergence, émergence. Pvanu émergence ndo na ndrongoo wanu. Kotsulinda mndru mdru adje afanye. Leo tsi undre fikira, yewe bali ye fikira yaho ilo ndjema dje rifanye, ritowe inu. Alors, ridhumaniwa, ridhumaniye ze ndrongoo zinu leo, ridje rihentsi ze mfi hunu piya. Djana pvafanya monano mhuu wa shidaula, ikao rikao o gendarmerie, watrendelwa dauni commandant de la gendarmerie, colonel Takfin, pvwaka e secrétaire général wa économie, pvwaka e directeur wa économie, pvwaka e mamaire wahe Ngazidja, pvwaka e mapréfet wahe Ngazidja, pvwaka e société civile, pvwaka e majournaliste, rikao. Rizamba ndrongoo, rizisisindria ndrongoo, wananyanyi ikao wakapvo, wadunga, riwaonesa. Rangu suku wa handani wahe tsumu, djo ndjo tsumuni. Yapvo kapvatsi ruhusa ya mndru muza mfi udjo kantsi Volovolo. Kapvatsi ruhusa ya mndru muza mfi udjo kantsi shindo shambani. Kapvatsi ruhusa mndru muza mfi udjo undri hamwe zikoo, kauli za zingizo mdji wa Mroni. Izo kadjatsu ambwa leo, ngasina takribani ntsuku 10 ritowe note. Ngasina takribani mfumo ritsipare mabazazi wao, ridja rikantsi rihadisi ho mairie. Riwaonese madhumani yao ikao nda uriyatsahao. Riwauzisa eze ndrongoo waritsaha, risana ngarizitartibishao. Ngwandzo ba, walukaza shero shao. Ngwandzao tsena izo wasisindria, conteneur ya frigorifique, ikao ngedjo kentsi pvanu rangu maudu, ya 40 pieds. Rende mwandzoni mwambiani uka ritartibisha, basi rifanya installation ya triphasé. Ile conteneur iyo tsi ombo karidja tamo na fazo wake suwe, ngedjo ka pvanu rangu maudu. Ngamwona madhumaniyo yanu. Yo mashini ya uvure madji. Sa ila, ngamwona, ngarifanyao isima. Isima tsa shila shifanyiwao, pvanu maudu ngashidjo utimu. Rihantsi isimtaki yahe madji ya SONEDE. Yapvo ngamwonao uka ritartibisha. E ale ila piya ngedjo utrilwa chapiteau. Itrilwa ne zeba. Unu ngarizingizao mwenje. Ngapvo djoka wandru wadjo usurveiller. Yapvo izo, wo ndo mtartibisho wa ubinadamu. Wadjo dja pvanu kwana ule mwani djuwa. Wadjo kantsi wahuze ze mfi zahao. Hena mkomori ikao ngudjo layo ngudjo parisa ze mfi. Ritsahe sirikali. Ikao madhumani wao yatrilwa ndziani. Samahani, walo kinyume ngwaonesao yakana hunu mahala ha joto djindji, na état de santé wakati wa tumu, mkinishiha, ke kwashindi wa résister, uliho nde, le joto namna liliyo. Ye mahala utsu joto nda, sirwa mwa uswambwa, unu wo joto hana Volovolo, wahabalwa, wo mwanama. Iyo tsi logique. Kuna udjo uka mwa uswambwa. Amwe espace inu iko, ikao ngiyo aéré. Upepvo hula, upepvo hunu, upepvo hunu. Wo ndo wambe mahala ikao ndo usasanyi wa Volovolo. Ke Volovolo ngao na raha, hana mahala ukao ngao mwa uswambwa. Yo logique ya ndrabo. Wo mndru ikao katsuandza yadje. No utsuandza yadje. Yadje amwe omkontsi waho omtartibisho wahe daula ne mairie ya Moroni. Ngapvo zindru zindji. Na pvanu ye daula ngiyo déterminée, yapvo kapvatsi za bêtise. Yeni udjo kandza kentsi, ngutsodjo lo garini, kana ufanya biashara mwezi kamili. Kana ufanya. Ya mkada na zamvu, inde namna eze ntsi pia zendao. Mba ndrongo imankiyo tsena mwambio wa Komori. Dictature ya éducation, éduquer les Comoriens. Raha Mkomori djaile wakage lazimu kutsufanya izo wewe wandzao, sha nge lazimu ufanye izo ye daula watandziani. Pvanu emana pvalo madéputé. Emana pvalo gouvernement. Emana pvalo daula. Wandru wasaya watartibishe ndrongo ikao ngadjo sana zirekebeshe maraya. Bali pvanu ngaredao hamwe ze ntsi, bo mwanama. Ha? Eze ntsi za dunia nazo zikusa pia. Karitswenda hule. Na luzuswana na solo manga, wadungo djirenda ukaya, o wastaarabu. Ha? Na unambiye koporo ona mfiza uziwa pareni. Tsi heshima Mungu mi nina mitsanu Paris. Ndjaparo ona mfiza uziwa pareni. Mi naka Paris, yapvo ni Noisy le Grand nakaya, tsina u Paris safi mpaka nende Château Rouge. Ndena Paris ze mfizo pia. Ngizo mwa ale ndzima. Ze nyumba za mfi, ze tableau za mfi, c'est normal. Owalo Marseille, mpaka wasiye Vieux-Port. Eba nunga mtsuwanza mdje mrinike ustaarabu lau. Wandru wanu na urambi ustaarabu. Wandru ngo katswe critiquer wabe ukaya pvanu, zo tsi ndizo raka ulinda. Eba ngamlinda windri, hamwasi. Kwa wadja wabaliya, walo ze mali wadja wafanya, izo, eba nika mtswana, shiwandza mada shinu. Ngale shiwandza shabaliya shinu pia. Na mnabiya mdru ulo manga, yadja ni proposer uka monsieur le maire. Ngamina projet sa inu nadjwandza nifanye yapvo ndjema, nifanye centre commercial, ili nifanye ndrongo kadha. Hadja ono daula, haniono. Rimharaziza, ye uondo. Lazima rifanye mbapvi titi ridjo ushinda. Karitsina ze moyens, ye commune ya Moroni, ya uwaha majumba, eze moyens zatru lo nizo ndezi, yapvo izo wandzo welewe. Wandru walo Volovolo. Mtswamini uka ngwao wema, wanu waheze mfi, hana wanu ladjara walekeza pvanu. Izo mwama yo, ngodjo djo hende na pvanu djo kandza wende. Tsena mi namuhambiyo, bo mwanama. Omwezi no tsoni ha maudu, ngodjo ne détermination. Nyi ngamdjo kantsi mdru ambe za hanyu. Wandru wadumizo Volovolo, izo za hanyu. Edjo ka uzidjuwa ndanyi na Mnyezi Mungu. Sha sisi daula, risa ritiya madhumaniyo ndziani, ikao nge lazimu rike ma déterminés, kana udjo udjwamba ukaya mdru mdzima harumwa djana. Pvanu nyi mdiwaza, ngamuniko exemple pvanu. Ngapvo wandru ikao ngwauzao mfi, Volovolo. Ye ngodjo binadamu wakatsosa mfili na hankunu. Ngodjo kamwe kolera, ika irenge nvu, ndo wandru wakauka Volovolo na sa mfili na hankunu. Ezo zika udja hindri, heze nkudi. Umwanama. Yapvo kana una mdru mdzima, uhuzo mfi, yadombe kaka eka tswandza adjuhe. Isongeze wandru shiwi, wangamiye. Ayo kena ukiri. Karasi ira raisonner mbapvi si wa Komori. Ngandzo pvake raisonnement, pvanu, ketsina besoin wende alena, nge mwanadamu ufikiri ndrongo za lazimu uzifanye, wandru ukana baraka. Parce que ye ankili yahatru, tsi ndo msomo, ye ankili yahatru ndiyo mwanadamu yafikiri uka mdjo fanya ndrongo, zitsidjo tsongeza wanadamu wa udhuriya. Na zinu, hamwe usilamu, zambisha ndrongo, mambo pvanu. Nirongowe niyelezo wanama. Ngamdjo uwone ze commentaires zanyu izo. Sha mimi ngamwambiyo, na wadje. Ye ntsi ngiyo na besoin na wandru wa mada wao, waona ankili, wabalene ze mali tsena wadjuwa wafanye. Kapvatsi yazilwa. Hau mnambiye mkomori mdzima, yazilwa, yatsidja fanye ze projet zahe pvanu. Uwo katsi. Alors, wadjuwa hadisa uhamba. Tsola hadisa mnyanya. La, hama wowo wo mnyanya. Sha ma mimi. Ikao, depuis omwaha 2005 na wasula mwe masiwa ya. Ngamtsango. Tsena ntsutsanga ukaya, nidje pvanu ndwaliza bababa. Ngamtsango ha nvu, ngamtsango ha fikira, ngamtsango hena namna ndjo shinda, owa Komori, ho djimlifu wahao, wahundre namna ikao, wake mahala wema, waenshi. Mimi, wanu ngwadjo hamba. Sha wanu ngwadjo nifikiri après, watali swali ya hadja, ya djaba ye mazamo, opvwa djesa, ehe, ele wanu ngwakontso daho. Wanu ngwakontso opvwa djesa, ngwakontso ya mwe mahaburi yaho wa rizaya. Maudu, kapvadja président pvanu, muhambiyo. Madhumaniyo ya kweli, e udjoka tayari ya uso msuni wa djumwa Moroni, na endjeze pare, udjo djo ufanya msuni wa djumwa malonga djina. Na ila de symbole, sha nge obligé, Est-ce que rwelewa? Alors, pvanu, unda ntsi, tsi bababa, unda ntsi, namna ya unda ntsi, ngo heli inu, ngisa uzi djari mwanku. Pvanu, wandru walisa avec des petits projets, ngi wandru wadjadja mwa des grands projets. Pvatsina petit projet, kapvadja ya grand projet. Il faut andisa par le petit, nge udje hamwa eze kuu. Alors, apvo izo mi ndjo mwambiani, nambioni wa Komori, ikao, ngwa harumwa masiwa. Parce que e Moroni, inu nge baliya we masiwa yo kamili. Nge baliya no wadjeni kamili. No wadjuze ukaya, eka mwezi uwone ha maudu. Yapvo mfumne ngarudjo ka tayari. Ngamwona utsi mobiliser mairie kamili. No wandru wazi kamili, ili leo wenda maudu, risane, ritartibishe, rilekeze. Mwono hata mapoubelle, nderi yatsaha. Pvanu pva ulatse masense na izo pia. Ha? E pvanu, namnabi, pvanu siri kamanga. Ha? Mapoubelle ya utsumi suma laoni yatru. Runde rete madjaya. Rediko Komori uka pvanu, wedja pvanu ngo uza mfi. Sha pvo lekeze mndru wa mfi. Ngapvo poubelle seli nu. Nge lazimu ulatse masense pvanu. Sha utsi ya vurizo barini. Si nde rudjo udjuwa namnadje ya ubale masense yanu, e maladura, yalatse, no tsitsongeze, e ntswabili wedja pvanu, wadjuwa parisa vushe. Apvo ngamwonao mbapvi, namna sisi ratartibishe ze ndrongoo izo, tsudjuwa kanya swala la saya. Mi ntsudjuwa mwana mabula kesha elangu la mwiso, monsieur le maire. Eka itsoka, wahara ya mwapara wa mkubaliani. She ntsi hatru ipolitize wa ze ndrongoo zontsi. Eka itsoka waharaya, wamba ngwendo hundru wadji no watsibaki pvanu nganyi tayari, warohe no watsibaki hamwa. Pvanu, e politique ketsu prime, hano no mweshi wahe maraya. Namuhambiye décision rere ngo siku wa djana. Pvanu wakati wandru kaza wandru ndrabo. Mamoneso, ndrongoo ya uka katila tu wandru mabareni. Wandru wendji wadja umeri, Msaidie amba riredjeyi. Bali pvanu Msaidie kakana amba riredjeyi, adjo kadjuwa nipara. Ha? Ministre de l'Intérieur amba riredjeyi. Emana tso nipara hindri. Alors, izo djana, tsena muhambiyo, le commandant de la gendarmerie, tsena msaluer, eze ndrongoo yazamba usiku wa djana. Colonel Takfin. Amba hindri, ba ngapvo wandru wa manque pvanu. Kartsuone ma juge ne ma procureur. Sha mwambiyoni. Eni mndru djo tadiye sharia shatilwa. Kapvatsi intervention possible. Haza ba non, non, non. Tsena akaurirongoza. Ntsone we maudu, monsieur le maire. Ukaya ola kokwaho ulo iho, habaliya mfi, hadja ngwandzo uze rimwarete. Pvahu urambiyo udja baka nisomi, baba lola kokwangu, kapvatsi. Tsena rangu le premier jour yahe tsumwa mwambiyoni pvanu. Wandru na wambe ukaya, pvanu, wandru na waelewe na watselewe. Pvanu ngwadjo andisa, wandru wandisa utolwa mabareni, wadzadze waheze mfi watolwa, kapvana ulwa wa mndru. Ndo tsorengwa ezindru zahe, tarengwa utulwa garini, enda ntsovo gendarmerie yavumwe, ha, ezindru zahe zihamisiwa, hata mwezi uhise, ngadjaoneka mfano ndrongoo zinu djina. Izo mwambiyo ka usiku wa maudu. Eka mwezi uone hatsena mndru hudja. Tsena wandru wa déployelwa, ngatsifanye mtezo. Ngamdjoka à peu près dans les 100 policiers. Volo volo. La même chose, shilo Shambwani. La même chose, magari ngadjo déployelwa pia, pia ha mwezi ko. Mamuhambiyo, suru mwana ma, ikao watsu amba kana ngule ukana uzamfi. Dolo mweshe ko shaha nkunu, aba mziyo. Ena tsujona na ketsi uli. Ena ziye, kangena malaika ngudjo ka hundre riziki. Ah, fiya ni mamendila. Wene ni mndru atsombiwa na riziki yahe. Est-ce que lo nao? Alors, shakina ukiri, ukaya leo ngwandzo we imposer, wewe izo wandzao. Ne djaula ndo re imposer wo izo sisi djo arranger maraya. Ya wandru na waelewe, na tsuelewe. Sha sisi à partir ya mfumne, risana ngoono, rifanya. Zinu kazidja ya volo volo. Wono? Alors, ngalia, mimi na wakati na mabanu kudjalo na denga madjifiri. Ngamsongo undra hawa. Ego na duka mina joto. Ngalia mna hawa udjo pvanu. Ndjaparo ne hawa iki ya heya volo volo. Ila itso balwa. Wono? Alors, apvo izo mimi nakandza nuhambiye. Kaya ngarisanao. Ngoono ya plus de 50 personnes, pvanu ngapvo warowa, ngondwetsa zinu na izo. Ili ritartibishe. Ha? Namrambi, zinu pia. Ba hata, indi nya uvure madji na izo pia ritsaze moyens, ridéployer ze moyens zatru pia. Afu wandru wadodja urambe ukaya, karitsufanya ndrongoo, ngaridjo fanya mbapvi ridjo shinda. Ni saluer ye daula yahatru, ni saluer ministre de l'Intérieur, ni saluer directeur de cabinet, délégué à la défense, parce que ndo wakati madhumani yanu pia, ni saluer tsena na ministre de l'économie, ne ministre wahe pêche, mana wontsi pia, warenge ze hatuwa heze ndrongoo zinu, ili zale. Bala ngamwono kuna tsuitimizi. Mana mtsoona ze commentaires za ze réseaux sociaux. Hayi, mana wo tsuko dale ilo shiruvu. Pvanu ritsaha. Pvanu ye daula. Ngwarengeyao tsena, yo ngamsaluye daula. Mana, ngwaulawe zindru. Yaani waone wandru wahe agriculture. Walimadji wahatru wontsi pia, wo ndo wahule shahula. Wadjo tsaha wale hasara. Kawa, wadja wahule ina rutsobe mbi mandro vi haralishiwi. Sha ngwaibaliya wadje pvanu, wadje wado pvima ili isailishe raiya, hamwe tsumu. E udjuka uzo shindo niyo, balahe. Ewa, wao kwana utolwa, waheze ndrovi. Wao ndrovi, ule wamle ukaya, ngapvo marché ya ndrovi, mafri ya pana, izo pia. Yalo rahisi, ngodjuka utsaha wende Volovolo. Tselewa. Ha? Haya, au niveau ya contrôle de prix. Tsena djana ndo kama déterminé. Rangu weze sukari pia. Iyo ndini iyo ya arrêté iyo iketolwa. Maudo ngodjo iona tanyi ma journaliste. Mwono, namna ze prix zatilwa. Unu tsuhandza, nariba yole duka. Yapvo mndru nandze na tsandze. Est-ce que lelo ngudjuba ketu mwezi wise? Pvanu unu mwezi wa ibada, unu mwezi wa usailisha e maraiya. Yapvo izo mimi nakandza niwambiye, ya uka ritsaha, mana e marché iyo ngedjuka uka unu ndawini, unu Rotary. E marché, sha riwatsaha. Yahe shahula. Naam. Riwatsaha baka kayiri dje ifanyishe pvanu. Pvanu mana nadjalamba pvanu ndapvo zibarindi. Pvanu kwatsuona utambifu wa circulation ya Moroni. E pvanu ndo mana nadjalamba pvanu. Ngasina parking ngoni ngoni ho pia. E mwanadja mdjo dja gari hapvo. Yadja ule mba iro yahe pvanu. Yahule mba fula pa yahe pvanu. Yabaliye yende zahe. E sortie tsa ila. Ngasina le bangwe la Mtsangani, ila parking. Ngasina building, ila parking. Ngasina pvo Badjanani, iyo parking. Unambiye mndru djuka ugaro Badjanani. Iyo même pas dakika 2, yadje pvanu, yadja hule. Edjuka ugaro pvo building, izo dakika 2, yadje pvanu hule. Yapvo, ila circulation na zila pia. Zila circulation wado ziona neze bouchon. Za rangu hankunu, wandru wandzo wende Volovolo, yapvo rizirisahilisha mbapvi, parce que mdru pvanu pvanu, yafanye course ya, yarenge le gari yalawe. Yapvo ngutsola directement o dahoni. Yapvo ndo pvale mimi nakandza nihonese ukaya, e namna bata djana, wone ze dispositions razirenga, au niveau ya circulation, ngariba yao pvanu hôpital El Maarouf. Yaani, mngudjo pvo hôpital El Maarouf ya Turuni. Eze barindi. Rihensi ye pare, ike rue piétonnière. Wandru circule, sha mweze trottoir, wandru ngwadjo kantsi, wauze zindru zao. Rende pvo Yemenia, rabaye. Yapvo, risahilisha mbapvi, e udjo kandza ende Hadudja, yapvo ngupviro pvanu hase tsalimu yahe, facile. Yapvo ila Msadjadja. Sha pvo mpunguza ndziya, yapvo esi. Karidja punguza. Ye ndziya repvunguza duka ya, yapvo, ola kandza ende Volovolo yabale taxi. Yapvo, de la bouche dungu yamba, uko pvirishiha. Wono mwadja na pvula to wandru. E namna wandru wa saluer. Est-ce que unaelewa? Karidja punguza hata ndziya yapvo. Parce que mndru kodja Philippe Saheya. Yapvo ngutsoya pvanu hase tsalimu yahe Hadudja. Yapvo kapvadja punguzwa ndziya. Yapvo wapvunguza ndziya, ripvunguza bouchon. Ya ukaye mwanadamu. Ila taxi idje ibaki wala, wadja ziye. Rangu hunu. Général Daré, katsudjuwa uheya. Daima pvanu Philippe zandzo liheye. Au indini, de tia uze bouchon. Yapvo risahilisha, rifanya ze taratibu, izo pia ili riwane, yapvo risahilisha, eze ndziya. Ridja pvanu tsena pvanu Ngobadju, ngaridjo baya. Yapvo iyo risahilisha. Wandru wasihe. Au idjo mkinishiha, ka pvanu na mifumo, mfumo au mifumo mili. Ngarisalueo, e mwananyasi Amin Naserdine, o ubuwe shiwandza shahe, rifanye ila parking ya dokaya ya ho wandru wa Hambu. Wandru wa kaudonda, Hamahame. Tsi Hamahame. Washili, Washili. Washili. Naam. Wanu Dimani na Washili. Ngwadjo redjei. Tsidwa Dimani mwa Washili. Ngaribaliao wa Bambao, no Hambu wadjezao pvanu, wadoheya directement. Yapvo, yo pia, ha namna utsosahilisha e circulation, ile maraya wadjuwe e namna waruleo Moroni. Hata wakati Mwenyezi Mungu adjo ridjaaliya, ya ufanya ze autoroute, ya ufanya ze pare, izo karitsudjuwa karidjo kana morizione, sha romba mudjeri kana morizienshi, sha ngapvo djo dja wandru ikao, wadjo fikiri ze ndrongoo izo. Marahaba mendji. Oh, marahaba mendji, ngashukuriya, yapvo tsumu ndjema ya kheri, inshallah. Shukran. Watukufu, ikao ndo mridungao hosoni mwa zila mbawa za matangazo zatru. Ridungo ze rayi za Monsieur le Maire nana mkalimani wahe la mairie ya Undroni, Papa Faina. Epvenge watukufu, hama nde namna mwonao, tsi za usifu wa izo mwonao, ze hazi tsizo zisa zinjia ndziani. Epvenge ndo sana rimoniseni hambapvi, hambapvi na Monsieur le Maire haonesa yakana haina wakati o mwezi ujo woniha, ngedjo ka wajibu waheshere, wasihe hunu. Epvenge sana simonisani mbapvi hambapvi, ni namna ze hazi zendeleao. Ngaridjo wonana tsena hwandza mfumi Rabbal Alamin, na ikao tsina zimshinda o Mola, arihentsi za ze roho o zeloni, ngaridjo wonana ma zindrwadjina, bi idhnillahi taala al-karim. Marahaba mendji watukufu.